Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, pemerintah memutuskan memperpanjang kembali pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Jawa wan Bali hingga 6 September 2021 mendatang. Sesuai dengan arahan wan instruksi Menteri Dalam Negeri, maka Banjarmasin pun untuk ketiga kalinya melakukan penerapan PPKM dengan memperpanjang hingga 6 September 2021. Pemerintah memutuskan memperpanjang kembali pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM di Jawa wan Bali hingga 6 September 2021 mendatang. Sesuai dengan arahan wan instruksi Mendagri, maka Banjarmasin pun untuk ketiga kalinya melakukan penerapan PPKM dengan memperpanjang hingga 6 September 2021. Walaupun Banjarmasin sejak melaksanakan PPKM mulai 26 Juli lalu, kasus terkonfirmasi positif terus menurun. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 23 Agustus 2021. Menurut Ibnu Sina, dua kategori penilaian nang kaya kasus mingguan COVID-19 sudah berada di level 3, wan bed occupancy rate atau BOR di level 2. Namun penilaian secara keseluruhan dilakukan pemerintah pusat sehingga pemerintah kota kada bisa mengambil kebijakan lain. Penyekatan di perbatasan antara Banjarmasin dengan kabupaten atau kota tetangga, ujar Ibnu Sina, akan terus berlanjut demi menekan kasus COVID-19 di Banjarmasin. Secara umum memang terjadi penurunan kasus pekanan, tapi memang kasus hariannya memang masih di level 4. Sementara untuk kasus pekanan itu sudah di level 3, BOR-nya sudah di level 2, tetapi nanti secara keseluruhan kan yang menilai adalah pemerintah pusat melalui Pak Menteri Dalam Negeri atau Pak Menko Perekonomian yang selalu diberikan amanah oleh Pak Presiden untuk menentukan itu. Jadi kami pun berharap ini bisa kita sama-sama berjuang keras ya, untuk bisa menangani masalah COVID di Banjarmasin ini sehingga kemudian bisa turun begitu. Jadi memang perlu dukungan semua pihak. Kami sangat memahami kondisi ekonomi sekarang, tetapi mudah-mudahan ini bisa kita lalui sama-sama. Berarti dalam artian ada pengecualian nanti mungkin ada, kan memang PPKM level 4 dengan pengecualian. Mungkin ada sedikit pelonggaran nanti di sektor ekonomi. Apa catatan, Pak, supaya kawa melakukan pelonggaran itu, Pak? Kasusnya memang harus turun. Ibnu Sina berharap adanya pengecualian atau kelonggaran untuk sektor ekonomi wayah pelaksanaan PPKM level 4 ini supaya kondisi perekonomian di Banjarmasin kada terpuruk. Warga pun diminta untuk lebih memahami wan mengerti mengenai pelaksanaan PPKM level 4 ini. Ya kan? Karena ya memang itu resiko ibu kota. Di mana-mana seluruh 34 provinsi, biasanya memang ibu kota itu memang punya beban yang lebih dibandingkan dengan yang lain. Beban kota itu karena semua rujukan kan ke sini, data masuk sini. Kemudian kegiatan juga banyak, aktivitas, mobilitas pasti sangat tinggi gitu. Saya kira. Berarti untuk di Banjarmasin dalam artian ini dilanjutkan berarti, Pak? Ya, instruksinya begitu. Saya tidak bisa mengambil kebijakan lain. Kan dari tiga indikator, dua itu, dua indikator memang 3, 4, 2 ya. Nah, jadi tapi kenapa untuk yang satu indikator masih Iya, memang masih di level 4 satu kasus harian. Ada himbauan nggak, Pak, untuk warga, Pak, terkait? Ya, kami tetap menghimbau masyarakat untuk disiplin protokol kesehatan, kemudian juga mengurangi kerumunan dan juga mengurangi, apa namanya, mobilitas. Memang ini pahit ya, memang ini tidak mudah, tetapi ini harus kita lalui. Dan mudah-mudahan juga masyarakat bisa memahami. Berarti, Pak, penyekatan-penyekatan dan segala macam yang sudah dijalankan ini Iya, tetap berjalan. Itu tetap dilanjutkan.